Aphrang netum, ne non nasi doma patangte dak netum non hem chikimbom adim alongsi do yo donmar atum. Ar kopai kave mate kopai kelang ke hedi, hem kim sitame arve kejang lok ma hedi, longledetlo, kim longledetlo yo non sodak abangke nangpaklang ponpo de dak. Itum kopi ahem si kekim ma, koson a-design ma, non nangpaklangpo de donmar atum live pen lasi. Kadokave sitame nanglangdun de ha. Nangpaklang ponpo back camera pen. Lalo donmar atum yo, netum hem kekim adim lo yo, yo. Bhim pilaplo, tame kepipe dolang lahai. Bhim kepipe tame dolang yo. Room ko-an lo putangte nangthanpo de donmar atum si nanglangdun no. La video abangke ne live pen nangpaklang pon lapo. Dak pen nangpaklang ponpo de ho yo. Lahenlo yo. Room putangte six room lo, veranda pen. Veranda pen seven lo yo donmar atum lake. Bhim abang pilaplo tame ita abang jurai longledetlo, non lom arve jang lok mati di. Yo. Lalo anparti yo, puna thu abang pini hedi la thepai pet-o an ma he donmar atum yo. Yo, la pini hanang che-or thiplo yo puna thu ke yo. Mane la bhim kepi arni pen masi arve kejang chiting lap yo. Kopai kave atum pu hedi, siksak pik ayar akam le choklem nang da. Bade laso ahem ke kachepatang thai ni thekthe ni la non hawal an kau thai aphan da hedi. Poisa avepin jalo mane keklem bor-i mane hedi keram kerong pu jalo phreng do thip hedi. Hem chokim dun cheta anbarte dak netum arong ke hedi lang sitame kosto pik an mati donmar atum kenam nanglok yo. Lahai no yo. Yo. Lahai ke Sintex lake kenam nanglaklo, ekta Sintex alongsi 300 pon an yo. Anparte hedi, hem kachokim kachepatang thekji akam lisi. Ne sitame keso mane hedi, ekeng hedi. Mane son amek dok, mane kengphi longlok ve donmar atum amat hedi kam choklem ni. Ekdom pu masi keng na kang olo nangpaklangpo de. Yo, ayo. Ekdom hedi kangthak keso mane son nangtum ta longlong ma donmar atum ingnar akengphi pu pu he. Yo. Ingnar akengphi si long tan lo yo. Already ne kengkang huplo non la sapsup dawai chihi si kejon muchot ason lo. Yo. Kangthak lote kalanglo ekdom pipine tur der der de ta un pe hedi. Sosi pe alo. Sap dhalai ma kimji. Sono message reply pu ke. Sap dhalai ma kimji. Kali sap dhalai kali, sap dhalai anen i ha. Mane la adha an ke pini hedi hawal an si kimi pia. Hawal an ke ison he ita pen si bahai po, anbare bad baki abang ke kali lu pia lote. Mo poisa dolote kim thu bom ya lo. Sap dhalai ali lo atha ke thengpi sitame pipo kate ingchin sitame pipo anbare ting si kedip ya lote. Sap dhalai le chokim dun un lang ma. La non hawal an patang handa klang rim lote. Pai. Yo. Ekta room along 15 foot, 15 foot lo donmar atum. Yo. Longle pahut nai na dopik lang yo, alam ang hedi, lapu longle, pu thepai pet-o an lo mati. Yo. Mane la kepahut dun adang bi chet ma hedi. Yo, pu pen longle nangkangrai dak che-or lap lo. Labang kesom cheng hapus lo yo. Chok ti lason ta. Pai delo ke bang atum ason. Sap dhalai pule kimdun un chitlang ma. Alam abang ke jo angton mata kenam nanglok lang ta. Kenam nangloklo jo. Ho labang ke non dobom ahem lo, ho labang ke aban ahem lo jo. Lake. Non nepei nepo atum pen angton dorapet ahem abang lo lake. Parte longle abang ke lapu le jo. Labang ke Bugri arong lo. Jo. Parte di cho arve kejang, ong non arve kejang di longlor seme pon lap le. Pon dak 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 le alam abang ke longle pathok ni mati. Jo. Ke jo, arleng pik ano jo, ne hem halaso hem abang ke aber an dokok lo. Jo. Pu ke longle pathok ni mati ingrai lap le jo, lahai asin do lap le. Ning oi pik ano he ekdom. Jo. Pon vang vang delo. Labang ke kam klem atum han an chitun adim le. Lang helo o ma. Lang kosto pik an nelitum arong ke mane hadi. Lapu asai se ya. Oh, lapu asai ho dong an. Dong an si alang do anparte arleng o pi hadi arleng o. Tibok abang ke tibok ho ya helo an ke li la. La ne hem pen aber an kisun lote. Kisun lote alang ke dolo sitame hadi. Machine pen bangsi patha pulote lake. Avelo rong isi dang chosok lo longle lo netum det si chosok det pu lake mane hadi. Alang thep dap pik titi ya. Mane inghan chi-or lap lo mati di aring dah arnuk pik an mane. Kan lo 90 foot ne 95 foot ne an dobom ke arnuk. Amatsi lang kosto pik an netum arong ke. Amat kachonam nanglok lo. Dak la hem kekim keklem han sitame kenam nanglok. Jo, kepatang thekji thekthe abang ke arnam an ver lo. Non la ingdat boi amonit abang ne konsi keso kam choklem nang un-e ne, 2 din, pini pen 3 din dolo kam choklem nang un-e ne keng hedi kanghup ma he. Ingnar kengphi pupu he longlong ma don marli nangtum ta. First time ne kelong aphrang pen kelongle pinang lason ako ne pinang pinung lahai kengphi pupu kelong long tap te sitame hedi non mai. La mane la bhimpi chit anparte mistri atum sitame poisa nangkehang loklo mane poisa nangpo pu. Amat poisa pilongledet ma hedi latum sitame nangklemkledetlo. Ya, tumi pen atumi dik ya arniso sitame latum poisa nangji pu amat pilongledetlo, ne sitame kam klem un-edet ma hedi amat latum vangvedetlo. La non poisa pithulong an mite ke vangvelo bon latum ta. Tarte jo bhim kepi neng ta la, dolang laso dak ho. Asap sup dolang pu an ke tangthai le he. Parte ne keng abang si jo, bimar longdun loklo. Ning oi kam jo. Dam un-e hedi, mane damlo saklo pulote ekdom kangthak chipur dutpo hedi. Pu amat adha mora tiala. Thekpoti. Thekji ne thekthe ne chinine pen te. Kepatang thek an jo. Ladak pen dolang kepi, bhim kepi nang mang. Pu, oh, dak an, ho dak an. Ode pu abang ke jo dak an pu. Ho dak an. Jo, han kachi-or lang tha don mar tha. Jo. Alam abang epu thepai pet lap lo mati ya. Lalo don mar atum kadokave sitame live nangkedodun nangkelang apot choro lo de ha lasi. La-an velo lasi mo lam klang pon thubompo de ha don mar atum. Tata, bye bye.